Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengan king bunga ning tanaman Adan, inaus ne ning Ginung Dios ing lalaki at kitnan ne, "Nu ka karin?" Pekibat na, "Dimdam da kayu king mulahan, dapot tatakut ku uling lubas ku, inya sinalikut ku." Kanita kitang na ning Dios, "Ninu waring sinabi kekang lubas ka? Mengan ka king bunga ning tanaman a binawal kung kanan mu?" Pekibat na ning lalaki, "Ing babaing binye yung kayabe ku, ya ing minye king bunga na ning tanaman kanaku, at pengan ke." Kanita kitang na ning Ginung Dios king babai, "Bakit gewa mu ing anti kanyan?" Pekibat na ning babai, "Lininlang na ku ning ubingan, inya mengan ku." Kanita ngana ning Ginung Dios king ubingan, "Uli na niting depat mu, miparusan ka. Karing sablang animal, ika mung bukud ing misumpang anti kaniti. Manibat ngeni gumapang ka king kapamilatan ning kekang atian, at alikabuk ing kekang kanan kabang mabie ka. Ding anak na at ding anak mu milalaban la. Lasawan de ring anak na ing buntuk mu, at tuktukan mu no man ding sakung da." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat ta pu, king Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Manibat king kalalaman mamaus ku keka. O Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mu la mu ring kekaming kasalanan, ninu ing e miyatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya dapat da kang pamintuan. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pangaku na. Panayan ke ing Ginu, maygit pa king pamanayan ning bante king panyatang ning abak. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. King Ginu ing lugud alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Ibuklat mo ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Aleluya, Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang gaya ke ding pengari nang Jesus, ban tumagun king piesta ning Paskua. Inyang 12 ya banua tua i Jesus, mekipamiesta la antimo ing sadyang daraptan da. Kaybat nang ning piesta, minuli la. Dapot pepailakuan ya Jerusalem ing anak a Jesus. E ra apansinan iti ring pengari na. Isip-isipan dang kayabe re ring grupu ra. Pepantun de karing kakaluguran ampong kamaganak, dapot e re ikit. Inya mibalik lang miyuman Jerusalem, ban panintunan de. King katlung aldo, atagpuan de kilub ning templo, makalukluk ya kayabe da ring Judio talaturu. Makiramdam ya at mangutang karela. La ring sablang, "Anak, bakit depat mu iti kekami?" Pekibat na karela, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung atyu king bale nang Ibpa ku?" Dapot e ra aintindian ing buri nang sabian. Kayabe ring mibalik na at sinikap na iti ngan king pusu na. Meragul ya at sinulung king kalusugan ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Aldo kayari na pu ning piesta na Maria, Indu na ning Banal a Kapulungan, ne pu. Nung lawen tamu, ne pu, i Pope Francis, anyways, ne pu, ing mumunang pamamasa, sasabian na kekatamu, nung makananung ing babai, menabu ya king pamikasala. Ne pu, kapamilatan na ning penakit na kaya ning demonyo. Anya pin pu, dapat itamu pu bilang metung a pisamban, lalon tamu, ne pu, e balang babie tatanggap. Ne pu, o, meyari na pu ing eleksyon. Kumusta no retang tinggap yu? Ing pakibat, ala na lu. Ne pu. Bakit? O e ko pu mekiramdam karing makatua. Nanu pu ing sabi da ring makatua? Easy come, easy go. Patse e mu pipagalan, kagad mako. Nya pin pu, sana, kalupa na ning kekatamu pung mumunang pamamasa, mabiasa ta na. E balang ating babie tatanggapan. Pu. Next time, we learn. Bakit pu? Kasi nanu ya mu, tinggap me ngeni, mako ya mu rin. Kaybat sabian yu kanaku, "Among, sayang ya pu babie da ne." Ren pung matua atin la naman pung sabian, "E ka papakan keng pamilya mu ketang ibat king e mayap." E pu, do not feed your family from things that come from things that are not good. Nya pin pu siguru dapat tuknang ta na yan. E pu. Kasi, e pu, anyang bayu eleksyon deng aliwa kekatamu, mamin tamu. Muala pa patse ala la ketang listahan. O taku, ala ku king listahan a yan. Ing kutang, ing listahan a yan, nukarin na kadalan? Ba, tandanan tamu pu, itamu pisamban tamu, itamu panaligan tamu at paniwalan tamu. Ne pu, kayari ning bie keti king yatu, pakibatan tamu ngan yan, arapan na ding Apung Ginu. We will be answerable for our actions to God. Nung i Eva, nyang tinggap ne at pengan itang bunga a e na dapat kanan, mitabi ya paraiso. Itamu kayang tinanggap ketang dapat e tamu mu naman kanan, nukarin ta miras? It's about time we think of it. Sabian yu kanaku, "Among mapamakalulu ya ing Apung Ginu." Tutu pu ita, pero pugang ing mapamakalulu ating sagad. Nung ulit-ulitan mu, miras ketang puntung ala nang maninayang pakalulu. Agyang i San Judas, ne pu, patron of the hopeless. If you choose, ne pu, nung ing pamamili mu lagi ketang marok, talagang hopeless. Pu. Nya pin pu, dapat lawen tamu. When will we learn our lesson as a church? Manibat pu nyang umpisa, sasabian na ning simbahan, ing boto mu sagrado ya. But this time, we have actually commercialized our dignity. Kadwa pung bage, sabian na kekatamu, banwa-banwa pu kanu i Jose ampo pa i Maria, makipamiesta la. Nung lawen yu pu, e pu, it means that Mary and Joseph were devout Jews. E pu, agyang sabian tamung kalulu ya i Maria ampo i Jose, pero ila gagampanan da ing katungkulan da bilang Hudyo. Anya meging mayap lang alimbawa kang Jesus. Ing kutang tamu, itamu pu, gagampanan tamu ing kekatamung katungkulan anting mayap a Kristiano. Kasi pu, ning kai ding aliwa kekatamu, we come to church, no? Pero sometimes for the wrong reasons. We come to church just because it is an obligation. We come to church because it is a social occasion. Makarine naman nung e da ku akit sinimba. Pero pu, neng kaya kalingwan ta na. To do this is to do, ne pu, it with love. Daptan ya uli na ning kaluguran ta ya ing Apung Ginu. Ne pu. Makanyan mu naman pu, to do our obligation, to give or not to give, it is supposed to be a question of faith. Sasalpantaya ku o ali ku? Nung sasalpantaya ku, mamie ku. Bakit? Ing pangaku ning Ginu, "Give, and there will be gifts for you. Full measure, shaken down, and running over, shall be poured upon your lap." E mu pu, ita ing favorite yu, ne? Mamie ka at tanggap ka, siksik, liglig, at mamapu. Ninu pu ing mengaku? Aliwa ing Ginu? Nya, nung sasalpantaya ka, kutnan da ka, mamie ka o ali ka? Katlu at katatalian, ngana pu ning kekatamung ebanghelyo, nung tutu tamung talasalpantaya, dapat kalupa na katamung Mariang ima tamu. Biasa tamung mibule at misinup karing sablang bage king pusu tamu. Bakit pu? Kasi pu, paniwalan tamu na ing Dios manigobra ya king bie tamu. Things do not just happen, ne pu, for in as a coincidence. Things do not just happen because they happen. For us, everything has been planned by God. Anya pin pu dapat nung ing eganagana pinlanu na ning Apung Ginu, dapat pibula-bulayan ku, nanu kaya ing pawaga na? Ano kaya ang sinasabi ng Diyos sa akin sa mga nangyayari sa buhay ko? Nanu ing pawaga na ning Apung Ginu karing bage-bage malalyari king bie ku? Ban ketamu naman, akit tamu ing grasyang mamantabe king bie tamu. Amen. Ginung Jesus, ing pekapansin-pansin dili king Birhen, ya ing keyang kasalpantayanan, uling meniwala ya't tegulaling nang lubus ing keyang sarili keka, king pamisip amanu ampong dapat. Ngami ngening manalangin, Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ing tinggap ming kasalpantayanan king binyag, halus e maragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal a Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan nang Maria, inyang ausan mi yang Indu mi mu naman. Ipagkalub mu sa kekami ing lugud a mitagulaling king kekaming sarili keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing kekeng mamuntukan espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ginu, ibie mu kekami antimo nung makananu mong binie kang Maria at karing minunang Kristiano ing katapatan king pamakirake king metung a tinape at metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pagkaluban mu keng matibe kasalpantayanan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, ing Virgen Maria binie na ing keyang sarili at ing sablang atyu keya, ban asuyuan na ka king alang ampat a katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang maniwala keka antimo ing depat na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na keng kaba na ning bie na. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling kekang kayapan tinggap mi iting tinape ampang mi keka. Tinape ibat king gabun at pipagalan ning tau, para kekami maging tinape ne ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uling kekang kayapan tinggap mi iting alak a ampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami maging inuman ne ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a daraun mi, at gawan mu lang misteryo ning kaligtasan, ban kanita, king kapamilatan na ning upaya niting sakripisyo, milablab kami king lugud ning Virgen Maria, a indu na ning banal a kapulungan, at kambe na lalu kaming makisanmetung king dapat nang makakabus ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginung kekatamung Dios. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, kabang parangalan mi ya ing Nuan a Virgen Maria, indu ning banal a kapulungan. Pengagli ne ing kalinis-linisan nang sepupunan, ing amanung minuna nang tinggap king kalinis-linisan nang pusu, at kapamilatan na ning pangabait na king miglalang karing sabla, sinese ne ing banal a kapulungan king kamumulan na. Lalam ning krus tinggap ne ing tauling panabilin ning lugud ning Anak na, at kipkupan na la antimong anak na, ring sablang ginising nang Kristo king pamanyubling mebie. Inabe na ing panalangin na karing panigapu da ring apostol, kabang abe-abe lang maninaya king panyatang na ning Banal a Espiritu mung, at ya ing meging ganap a padrun ning banal a kapulungan a manalangin. Mitas king ligaya ning banua, liningap ne ing maglakbe mung banal a kapulungan, kambe ning lugud ning metung a indu, babanten na ing panyulung na pauli keka, anggana king maligayang panyatang ning aldo ning Ginu. Uli nita, kambe ring sablang anghel ampong banal, parangalan da kang king ligaya mu, ngami ngening pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios ning upaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king ligaya mu. Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipagparalampu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain mi, ban mipabanalan la at para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampong pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kebat ning apunan kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka ampong pinuri, dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampong para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Maulayi ing misteryu ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu kami, linupig mu ing kamatayan mi, king pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi, O Ginung Jesus, datang maligaya kami. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo pampamanyubli nang mebie, daraun mi keka iting kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampong sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal mung kapulungan a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano a kekang Obispo Emerito, ring sablang pari, diakono at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ning kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pamanyubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ra ring nuan mung apostol, kambe nang San Judas Tadeo, San Fernando, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Kambe ning kapanaligan ampong lugud king Ibpang malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katang tirung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsansian mi ing nuan a kapanayan ampong panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal mung kapulungan. Pamayapan me ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang taya ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya iting garantia ning pangakabus at ning bie, mapakumbaba ming ipanigabu king kambe na ning saup ning Indu ning Nuan a Virgen Maria, ing banal a kapulungan mu, aturu na la sana ring sablang bansa, king kapamilatan na ning pamipasiag na king mayap a balita, at ing grasya ning pangatugtug ning Banal a Espiritu, mikatmuan ya sana ing mabilug a yatu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tamu king kapayapan, paligaya king Dios, king kekatamung bie. Salamat king Dios.